Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, tom peb los saib cov npawg kawm nyob rau hauv maj lais xaj no kawm kha nij xaj nam xais ib co keej xwb, leej twg xom cai tham tau. Tam sim no peb los ntsib tus phooj ywg. Nyob zoo tus phooj ywg, koj lub npe hu li cas? Nyob twg tuaj? Koj xav cas koj twb tuaj kawm xais no? Kuv xav tias kawm xais no tom ntej muaj ua kev teb chaws pas thab nas yuav tsum ua lag luam ces kawm xais no ces hnub pais ua nrog ua lag luam thiaj li zoo. Ntawm koj, koj xav koj yuav ua dab tsi ntxiv kawm tas xais no? Ntawm kuv mas kuv xav tias kawm tas los kuv tsis tau li ua xwb, tas mas los tsim lub neej tom ntej. Li ntawd peb mus saib tus phooj ywg tom ntej no. Nyob zoo tus phooj ywg, koj lub npe hu cas? Yog koj xav cas koj kawm xais no? Kuv xav tias kuv kuj muaj phwm tham rau lab kawm kis laj thiab kuv kuj nyiam tau kev siv kha nij xaj ces yav tag los mas kawm tsis paub tias kawm kis laj, tam sim no ces lub xwb tias xav kawm kom paub nam xais thiaj tuaj kawm kha nij xaj nam xais. Kawm puas nkag siab thiab? Nkag siab thiab. Qhov nkag los kuj nkag, qhov tsis nkag los tsis nkag thiab. Zoo tau kawg, yog tias muaj hluas nkauj xom cai koj, koj muaj hluas nkauj na? Yog hluas nkauj tuaj. Nyob zoo phooj ywg, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Pheej Hawj. Nyob twg tuaj? Nyob Luam Phab Npas. Yog vim cas koj twb tuaj kawm xais no? Vim tias kuv xav kawm. Vim rau qhov tias yog